파 사즈라 따이 플라크타니 몽 중사상튼 아니 버릉군ang 아동도 카팡니 어서이 바라와 식리 cerai khonai nai tung nai joto lukurokno haino hai ani khapangni hamjama kotor tai hambai ya pharo sung saimano haino hai kal slang sungno yasak sokpika ang thangnayo norno kok sama haino ang norni bisno phaipinai ahike sung taibo srung lainani tai gyan kholainani thangnayo ang norno dharma tai gospel ni kotma kahamni kokno saikhana raka hayungni dal juda dharma recognize sinijak tongoni aborokni kognotibo phurungka te ang saka ang partu hain pinai tini ang don gusang phaimanka bari khakjangka tai ani bageshwari tongnai tai nai tongnai nong jotun highly appreciate playo tai khaka hambai ang nong hambai ya pharo yes ini ang bhaiki kok sadai batal sama ing tongraka karena moto subject kolok ba piaba ang o partu ro terke permithanai isandarong kha soi nai tongri tai strongli abasakok omo kaham nong nai okok hai norma mujuk lai tlang kahangke hai ni dharmoro notai seng serang tongo te angno bar saitong mujuk lai ro hai ni dharma kotor sinjak rongka Judaism, Jainism, Hinduism, Islam, Christian, Taoism, Confucianism, Buddhism, Zoroastrianism, Sikhism, animism. Ang tini tas tanya thangmani ngangke sini dopa dangai ma dangai phani phai sung mani lai rikhalai tubulai phailai meni sungse saltal atau keri tuyung marang khului phaimeni abono animism dharma hnai sinijago dai saiman jago angokongna barbarai saitongte pramitongo aike sini to pawo osai khama joto lukuro sung enemise ane khope plai saimanani omotabo balai tanai sung omai poristio botongo thaipung kaisa tori phaike at thaipung tor jago buri phang kotor phai asake at thaipung bo ang thaipung ni sana surunno sugya hai aboni bagaise barbar sung je enemies abonotoi ang busirna nai tini ani subject kok bo thomang nai eba topic nai animism triplasa dharma ni uti tai entio krengai mokol khyogi rjakma mokol kyogri rma bochiri rma uti mane old testament enti mane new testament kogru bake smai kasam te smai katalte abo gadalai phaimani hamarini tai sunga mokol khologi rmani kokno tei sentini serna ang aborong tei sanan sekar main point sini main point aborong tei sang kisa norno sana musungo ani main point sana thangman hingkangki khapani taku bukuro central point of sini lamprawathok eba matai kotor tai sini klaimawo mutai atayo eba dophawo sini awang samu awang bangla samu ni kok kekha awang bai buli sama ni kok cuan ni kok
Dai mutai ramani manai eba salai mani manai baksa sarigun sai pai nang nai phogota sa bini sajak mani ako dai sini nungurok ni ko kami osairam ni ko abarong natui ang tini semai kesam ni kok baikhe semai ketalo thangma ni kok no abono sendok matini ang gian kholmanya ni thangai jongo khapang ni borong rang sini taku bukoro osai barwa khamara motaw ni han bagai sung jora paikya omonotui sung teu kahan ke naito gisrang layane ang busrangai jongo kabuk kok ani sara naiman kok haise sini ধর্ম এবং সংখ্যাই ফেমেনি mutai rok sini jagi femani সংখ্যাই mani abo dangai phani bisingtui manai khalai phaimani tongo lama odek modego manai khulomlai phaimani bo tongo omono se tabukni ose khamang thung adong song thung lukurong thung tabung especially sikla nang okong no kahante sirna nangnai eba sai mara nangnai ang sai tongo dangai pa a kokung kha nini sini rasmalan sai pun sekang ni kok tai odin modiko malai mani ako okong no tabuk sawe serang kok tamong angke sini asal DT theology main duita no sengpong na ko kore kaisa hangke sini kalbari ro motai kotor mani ya kaisa hangke sini lambra wathop remani ang tini omong bahagi ro kok tini te sagala tamke sini motai kotor kalbari seng remani barok mani te lambra wathop barok mani omong kasini dangai phani bisingtui ya phang singni phainai sang hamari nai phaimani dei omong kasini langmani ko অর্থাৎ হাপুং হারোয়া খাজক খেত জমি ধুমলং নি হিমি পাই কাইসা লামা নদিও थाङै रिबारो थाङै दैबुमाव थाङै पाइखांके आयंते बारि थांनानि कष्ट माहाय একটা কিছু পুল নাং माहाय अमो संनो आ जागाव तलाङै तंनै रियो मताय कटर बाय स्पेशली लामप्रा वाथ ओ जागाव से समाय केसामबाय एमटीनि ब्रिजनि मालै माहाय संनो sini motai kotor kalbario remani tai lampro special lampro lam mothangjagai thanani o general salvation ni eternal salvation sokni ni abono cross sogi mani ko tamu angokokno norongno sawi isisa buchire angulo mon explain khlaibre na ang tini just basic kok thopsa sai tongo biti hai bori hai nga tahu second ni tahu busir na hangke sini tuibokma mailoma khuloma hasukma sangrongma omrok bahino sini ya phangna hoiteno o lamproni logi seng bazulai phaimani khulomlai phaimani tabo omorok ya phangni phiaba ang moro ya phangni saitong dangai phani saitong ang omro tau saitong saprena so boboro odek modek sengmankha romri sini goria 14 gods goddesses 14 devata morok seng odek modek malmani abuni bagino sini raja
rongni mohor rogo hoito ram rogni podri pod tongnai sil rogo abo sung oddego manmani sung saimano goria abo Nagaland mani paimani po besar jodi tam sung saimia ko tai te kaisa kok sajo tong sukondrai mukondrai borong kaisa gewoi burangi tongka pia borong kobiraji samung klayo hamirung sakawa siapa klayo ulong borong kanya bagai buma pasang kami ni borong kai resab lagi kok podri pod hanya citra apa hai gue resabi mani musala lagi ini abo angkor manusia dah the 14 gods abo oding no sung saimano moharane ni bisa kengi si borong yok mani borong kuring dong saya sung tangnai henai kok kiri kuluma lomo to kaham ko angai yang buka kangya tam ke dange ma dange pen paimani tai oding ko maman abon se tabong sin osai khamang teng joto lo korong teng kisisa o no buci nei man ke kaham nei ang jas kisah buci nei man kok se tabo ang saka sini mutai kotor bai lamprowa thok eba min lamprowa thok abro langmani langma pai tongmani jora klai tongmani jora yo te kaisa langma phainai kaitor bai rezak mani aro tongmani tabo mailoma kuluma sangrongma omuro semai kesamo mo bubu hai ini honok mariman gangke hapan taku bukro ang nama bucin naon ko kamose ya pangni chapter 22 22 ni 40 no ora chapter 22 whole portion dokumai obro Abraham samai mamani big sarabai onek boyosman pore borong manka mami paibo bini sajla ajak no bono test hanya bagai hatai sakawo bazuna bagai kok sajaka bosoi 100% kaito ni kok no khanai bini sajla no bol rok thungai kaitor sama heke no barakna bagai bo yori tamnai ratharna bagai tiarangka tiaba kaitor swan bini saka bini potyono nokha tai bono saka sajaka nai de gana wo pun masa budugo kubuli tongja bono rathati ni sajla jak no phiogui telangde almost a clock poem apur Abraham tahli saka kaitor jubli remani bagai Abraham a hataino subrayung se jubli renai henai mung pharka a kok tabuk jorabo sajokono tongo subrayung ni hatai yo jubli ni rezago jubli rejaknai orthat omo English baki sajaka Jehovah Jireh মানে or Jehovah Jireh অর্থাৎ kaitor God provide kaitor bo jugli lu mani ko di sini o igoma khuloma mailoma obrongka kaitor ru sungno hnai sini dofarok cucu borrachirok kaitor na hambai mani lai phai mani ko amusek ko ngetawo okok no sawai ang khaklai ndon bisa busi makna nai ini ani main kokhe bahage seng dange peni o matai koto lambrawa thok te mailoma khuluma baike seng bazulai phaikya abo tamo baike semai ke samo abo khunuk maringka angawno tabo saito ngtabo ang sajung samani hai sini to phawo
samani nungmani khlaimani o awang bhangrangni kogrok sajakmani aborokbo song o jagano mano abong kangke angrangma kisa poriwana lamramani chapter 12 o jagao a kogrok detail kisa kaham ke sajak tongo kapani tako tebo kokso tabo ango korno sahoi sini lampro wathop ni mari bahaki abo cross ni maringka ang abo ni symbolic kok te kisan rongno sai kana nango jongka sung jepro tomung sung lamramani chapter 12 eba baro sung korikangke aro yokmani kok sajak tongo angase kolok sana corak keri tamko jagao Israel to Pharaoh jepro sobrayo bokorno misor hani phegui to bana bagai samong klaikya aproni paithago bo kaisa kok saka sengor mani ang bisik kebal kok saya hisab jabra sobsa nawai thui tona a danayo abono somsadi hake a dangaini thuino doglam saka ni thongo phulir di te yang yakni kaini doglam ni thongla obo phului rdi tabuk tam kangke subayong kaito tam sakangke borong yokna bagai a horo thingan yakni yokna ni bagai kaito rachu thangmane a horo yokna bagai mera kaham tanai thino hicho baike duglamni bokrogo silbi kaisa thongla yagra devra sildi ni samane ko tabo o kaitham yang silja kuke mo cross engkha temo lamprong kha oro silka sakani duglamo yagra oro mazaro silka yang oro silka duglamni ahkeno mo lamprong kha mane yokmani te o yokmani omo tanai sengsarni o yokma jagao no Jisu Kristo kaitin songre sajla bo cross thi penyai abun bageno cross ni mari maniko sini lambrani wani khazak mari te cross mari abun bageno abun mili maniko bun bagi se lampro sangtero ake jepro do phai phiok paine hine age sini diari rong sajak mahai Jisu phakya ar rathajak phakya ini bisungte eternal life ni samong tangjaka omose gospel omose kotong kaham tama awang bangla saleman kop ang sajung saka or kop bangma tamu sana jora drai tangkang kisa porikhan na norok sal sini awang bangla masanai kuilani salo norokni nokni sumanrok ma kiminai tabo oro awang bangla samani suami samungrok tongani abar bibah oro sungai milija abo kaito se awang bangla sa dimchau oro keka samani kogo painai tai harikni kibirdi apono ta phungai ta sa din samani kogo sung manai khabang ta kogo koro tabo te kaisa kok salchini sini kalwaring ke sini thimani go sabta kaiso payo abnan hangar sukru baksa haborok no jasa kapana sang hindu sehni sai 13 din ka hanai podre pokhi sainai miliri thanan nayo sini asol ba sini asol no tongo dange ma dange thani tai scripture le thaimane sini ya phangni dharma animation hati ba kaisa 7 din ba bibak changjago why taun bageng ke number 7 aba kaitongi number
갈라바리고 샀다 가이정 마우 동나이 어르버 사디니 꼭 사들로 그러니까 따로 때 가이서 보시면은 Pilani tali sal cibreni salni sanja oke norok awang bangla salai nyai a tali sal neseni sanja jora ma salai nyai sal seni jora norok ni nokono awang bulsak nai tongai mangla talu o jago kagma jagao asamani te khasadi kapai bulsadi ni saja pogbo tongo ha khabongni oche khamaro taku bukuru sikle sikro ang kahamke poriskar ke nugya kahamke nugya pori man yang tongkhano ora andar kisaba haipang mero kahamke khanana klaide kangte kaise pori pirana ora tamsaka o 12 ni no 12 ni no a horono a muhan rokno verse 8 a horono a muhan rokno ma hanglai nai muhan rok ma hanglai nai chin hangai samane horoni hote phayo tai sam kakha baike boloi awang bangla baike ma salai nai sam kakha ke tau sinor ke elensar tomaba podri perblai kakha tomaba som keprap akrang runyai sengawang bangla bagi salayo besut interesting te oro saja kai nai sing te porke mano te asaman ino ma salai nai abono Paksa saja ka te kahe jaga je norong nije halangjak norong mutai dei chamani a mera kono pun bahan pano abono paksa mutai jongo sari jora sama sanai fungai toniman ya abobo oro saja ka bon magina kapon ta ko bokro sini dange pani tiklai pemani abro dalai serai de ko tai tabuk ni ozaro sikle nagai serengjak nai ko tang ke o lam rawat hobo sono mutanglai se subrai Jesus Kristo bora terjak bakya ang thangni sa gospel tamo gospel mane bo phakya bo waro se soidom samung tang phakya phurungka elama sajak mahanya bo cross rojaka saltam khobjaka te thangi ba saka abasa kotono kaham mane alam pro bo minan bagi kalabari bo bora terja pakya bini thir pakya te bini bahan pakya abon bagi no smai ketalo kurmi tami saka oke English by 1 Peter chapter 2 verse 24 tam saka ke he himself bore our sins in his body on the cross so that we might die to sins and live for righteousness. By his wounds you have been healed. Orthat ang Koreano yes 1 Peter chapter 2 verse 24 hain sawo so thoi sumsok bai kak na tui khe phia kaham tongna tike Kristo sak baikangno sini sumsokno kroso rujui langka orthat Kristo bo saicungno sini jottoni sumsokno rujui na ka gosina ka angawon magi saicung sao sini mutai kotoro untuk sengratharo lampro ratharo o mutai kotor bai lamproni kokukha salvation mari ramani sabo tai a general salvation bising tai eternal salvation tai Jesus Kristo aro bosak chin bibak khlai peyo bok khlai pe kya pai kya ni sajak mani ko
Borsak paitang sini sumsokno krosor jowi tlangka bini kesarok bai norok hamsaka. Kapan takut deh buksa. Bon bagai si Filipino saka. Bon ini ani bagai seleng hayung baikya. Bo kaitor nise kaitor baksa jora boling na nailia. Hayungai bo seleng seng paisiu. Non hana makang na bagai. Abon bagai si elam bagus hazaka. Bini mo joton kurso kurti hazaka. Dai hayung ni beba bini thani yasku sungui sanai. Yes. Bosa kaitor. Angok kuno nekso. Hai kaham ke elam baik klinger mo sawana. Jora kisan lai jongka. Paitago kau kia mosa kapang ni siklo. Takut ukuro. Kapang ni borong no osai kamara. Senjoto no tamnai. Onna mawal sok ngai. Terasa hing. Tangnai sa jisono. Waktu sadi. Tai. Bin thani surdi. Tek ok thar Bible kopno khana klai porina klai tai seng pal baksa ke tongai mana bakaha je kur dormo pan klai te mili lai tongo na ka seng lai mana bakaha ang bisabongai tini sini enemism kong tu furu tan bagai sering na bakaha dai sermau sini mokol kolong mata bon bagino khap klayo tini jora kisa kolong ka dai isa ada kiti ingpano ang next omno te kisi mili sana klayana kewa kokamo se papok di sini ok klay pemina abono seng animism no seng hindu ya tangke seng dangi pani oiti sotor seng pemina abono teito kaham tong ide God bless you.